Dory, Pishon. Mga 8 to 9 kilo. Nasanay na siguro yan. 8 to 9 boss. Oh, naglaro sa 8 to 9 yan. Laki uli ni kamaster natin. Oh. Master. Siya lang yung bawi. Tuwing hindi luwan. Oh. Laki. Dory, Pishon. Mga 8 to 9 kilo. Nasanay na siguro yan. 8 to 9 boss. Oh, naglaro sa 8 to 9 yan. Laki uli ni kamaster natin. Oh. Master. Siya lang yung bawi. Tuwing hindi luwan. Oh. Laki.